Sino i-upod? Sino? Nag-play-play? Oh. Nagpakain ka? Upod si Kuya Bani. Upod si Kuya Bani. Okay. Hula sa Listo mo pa man mag-work. Ha? Stand up. Stand up na, stand up na. Ano po? Nag-eat kam dito. Naman niyo gin-eat. Nagpirigo ula. Ha? Opo. Opo. Pira man niyo haragmot. Gusto ko na yung sige. Gusto mo kasi ke? Ta! Ubo-ubo. Sige mo swim dito. Din ka nagligo. Inom ikaw water. Wow na? Opo, opo. Abrihan ko? Opo, sige. Oh. Inom na ikaw.